Salut tout le monde, c'est XR. Aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo très spéciale puisque aujourd'hui je vais monter mon premier clavier custom. En tout cas je suis vraiment très content de faire cette vidéo puisque faire un clavier custom c'est quelque chose que je voulais faire déjà depuis très longtemps, mais j'ai pas forcément eu l'occasion de le faire, mais du coup c'est ce qu'on fera aujourd'hui. Alors à vrai dire le clavier il est déjà fait, il est juste ici. Bon je voulais flouter pour éviter de vous spoiler, mais en tout cas vous allez voir, ce clavier est vraiment magnifique et je pense pas que j'aurais pu mieux faire pour une première fois. Alors on va passer directement aux choses sérieuses. Donc déjà au niveau de la base du clavier, je suis parti sur le SK68 qui est du coup le clavier que EpoMaker m'avait envoyé. Alors bon je vais pas m'attarder plus sur ce clavier puisque en fait je l'ai déjà présenté sur ma chaîne dans ma dernière vidéo. Du coup si jamais vous voulez avoir plus d'infos sur ce clavier, vous pouvez aller sur le i qui se trouve en haut à droite. Après au niveau des switches, je suis parti également sur celles qui étaient présentes dans le kit du clavier, donc c'est-à-dire les Gateron Optic Blue. Donc pour info, c'est des switches clicky avec une force d'activation qui est de 55 grammes. La longueur nécessaire pour activer la switch est de 2 mm et la course totale de la switch est de 4 mm. Maintenant pour ce qui est de l'élément je trouve le plus beau de ce clavier, le set de keycaps, je suis parti sur du Akko, c'est-à-dire le set de keycaps Akko Néon. Et franchement je trouve qu'il est juste magnifique. Alors pour info, cette fois-ci Akko me l'a pas envoyé, je l'ai payé tout simplement de ma poche. Alors on va s'attarder légèrement sur ce set de keycaps. Donc déjà au niveau du profil, ces keycaps auront un profil en cherry, donc c'est quelque chose qui est très similaire à du OM, juste en fait elles sont légèrement plus fines, et clairement pour moi c'est mon profil préféré. Les keycaps sont faites en PBT mais également en double shot, donc ce qui veut dire qu'il y aura tout simplement deux plastiques différents qui seront utilisés pour la touche. Donc déjà un premier pour le contour de la touche et un deuxième dans une autre couleur du coup qui sera là pour le symbole de la touche. Et du coup ça permet d'avoir une bien meilleure durée de vie que plutôt avoir une simple impression sur la touche. Après ce qui est vraiment bien sur ce set de keycaps c'est qu'il convient à presque tous les claviers qui existent. Donc que ce soit un clavier 60%, un clavier 65% ou même un clavier 100%, clairement il y a assez de touches pour tous les claviers quoi. Après bon, si jamais vous êtes quand même intéressé, je vous conseille quand même de vérifier la compatibilité, on sait jamais. Après sur Banggood il y a absolument tous les formats de clavier répertoriés qui seront compatibles. Donc là au moins vous serez sûr. Mais ce qui est vraiment bien en fait sur ce set de keycaps, c'est qu'il est vraiment pas cher pour ce que c'est, puisqu'en fait il m'a coûté une quarantaine d'euros. Et clairement pour 40 euros un set de keycaps d'une telle qualité, j'en ai pas vraiment vu beaucoup quoi. Après pour ce qui est des autres choses que j'ai utilisé pour faire ce clavier, déjà du lube, puisque j'ai lube du coup mes switches. Donc j'ai utilisé de la Kritox 205G0 et puis également tous les autres outils qui vont m'aider à lube les switches. Donc c'est à dire le switch puller, le switch opener, etc. etc. Alors pour les puristes de clavier, je sais que c'est pas forcément une très bonne idée de lube des switches clicky, puisque on va perdre énormément de ce bruit de clic, et les switches clicky sont conçus surtout pour ça quoi. Mais bon, je suis quand même arrivé à un résultat que j'ai plutôt bien aimé, et vous verrez ça par la suite. Donc premièrement ce que j'ai fait c'est que j'ai démonté tout le clavier et puis après j'ai ouvert toutes les switches pour pouvoir les luber. Donc maintenant on va passer à la chose la plus intéressante je trouve, on va lube les switches. Alors déjà histoire de protéger mon tapis de souris, j'ai mis un vieux tapis de souris par dessus. Après pour lube les switches j'ai utilisé un petit pinceau avec de la Kritox 205G0. Donc tout d'abord ce que j'ai fait c'est que j'ai pris la base de la switch, j'ai pris une petite quantité de lube et puis j'ai mis du lube autour et à l'intérieur du rond. Et puis après j'en ai mis sur les côtés. Après pour ce qui est du ressort j'ai lube ces deux extrémités, donc une première. Puis j'ai mis le ressort dans la base de la switch et j'ai lube l'autre extrémité. Donc après pour ce qui est de la tête de la switch j'ai pris également une petite pince, donc un pick-up tool, ce qui m'a permis déjà d'avoir beaucoup moins mal aux doigts puisqu'en fait prendre à chaque fois
ce petit objet, bah ça fait clairement mal aux doigts au bout d'un moment. Donc ce que j'ai fait, c'est que j'ai lu les 4 côtés en faisant bien attention à ne pas toucher les 2 petits embouts, sinon ça peut altérer eh bien cette sensation tactile qu'on trouve bah du coup déjà sur les switches tactiles, mais également les switches clicky comme pour ma part. Après j'ai mis aussi un peu de lube en dessous. Et puis j'ai tout simplement tout assemblé, mais en mettant aussi un film pour réduire un peu le wobble de la switch et aussi étouffer un peu le son. Et puis il manquait plus qu'à refaire ça sur les 67 autres switch. Alors vous inquiétez pas, j'ai quand même pas fait switch par switch, puisque c'est quand même beaucoup plus rapide si jamais on fait à la chaîne, donc à chaque fois tous les bases de la switch, puis après tous les ressorts, etc. etc. Après ce que j'ai voulu aussi faire, c'est rajouter une petite mousse en dessous du PCB pour étouffer encore plus le son, mais en fait je me suis rendu compte qu'il y avait certaines vis qui avaient été condamnées, donc ça fait que j'ai pas pu ouvrir complètement le clavier et enlever le PCB, mais donc c'est vraiment dommage que j'ai pas pu le faire, surtout que je comprends pas en fait pourquoi est-ce que ces vis ont été condamnées et que du coup je peux pas ouvrir le clavier. Après si jamais vous aurez quand même une solution pour ouvrir le clavier, eh bien n'hésitez pas à me dire ça en description, je serai ravi. Mais donc là finalement ce que j'ai fait, c'est que j'ai réassemblé tout le clavier et puis je vais vous laisser également sur le sound test. Alors, vous en pensez quoi maintenant de ce clavier? Franchement, je suis vraiment très fier de moi et très content du résultat. Franchement, je trouve que ce clavier est juste magnifique. Alors sachez en tout cas que tous les produits que j'aurai utilisés pour faire ce clavier seront en description. En tout cas, si jamais la vidéo vous aura plu, n'hésitez pas à vous abonner et également à activer la cloche pour être notifié des prochaines vidéos. N'hésitez pas également à mettre un petit like et également rejoindre mon serveur Discord qui sera en description. Sur ce, moi je vous dis à une prochaine vidéo. Allez ciao tout le monde, c'était XR.